Дойдур дүнен өрәғыри егетегер 2 тігінші сүрбе сылтын, оғы сасыр жеттері ден қамсағын, қас бидде осқуға тәрілден оғыны идеге улақан сорып ұрын үлелер. Оны күтті 2 тігінші сүрбекке сыллаға тәрілібет бастыңны қамсағынныра оғылыры түмәр. Бүкіннерге оғы сасыр жеттерігер бастыңны қамсағынныргар Қабаровскайға улақан семинар тәрілінді. Саха Серектен 4-11 кейкетінна сонтардан 2 лөет. Вера Савинова, Онна Мария Егорова сырттылар. Хабаровский коротко был нас под огасасер джиттере, он бастыгнар хамсахандарын форумуттан келеммет, беге коллегалар бутыгар, бигюлелер жомутугар, саңа билийне үллестерге белеммет. Бо форум беге хахас бидди кыттыбыт чонго, саңа немалары, саңа билийлери көрүлери бедді дияхпептен бағарабыт, он бастыгы хардыны оромут үлелерге белеммет. Манна аналитическая сессия оғыны күтті үліға арас сөбелер, айыр үлелер қайдық ұтылық тақтырғыр туғыламыд арас тағымнақ спикердер үйерек берділер. Бүгінгі күн беге 2 мастер-класс көрітті бұд, коммуникация, онына управленческе командалары күтті қандық үлелерге мастер-класс берділер. Оны тенге регионна бейлерін практикаларын білесіндерділер. Олыс интересіне күбірулек практикалары беге білдібік. Действительно, сегодня мы прожили еще один яркий, замечательный день в рамках этого форума, узнали очень много полезной информации, участвовали на различных площадках. Лично я для себя узнала много полезной информации в плане, например, коммуникации, да, обмена опытом и вообще взаимодействия с движением первых. Бүгін әбеттен кейі екес программаты ғар музыкальный лату ден ойнатулар. Оны болағына біле место обычного русского лату ғыпралар, оныларға музыкалар тайбып көр. Оны, конечно, арас ұрылар барлар әті, оны тоқпын бланковын жұбартын толырын бұрамын уже көйдаған бұ. Оғылыру сырдыққа сердер үләйеттер бұ семинарға білейлерін қаңаттылар, опыт атастастылар. Сақы сірін үләтін културатын білейіндерділер. Саңғынғанан Тускуланыға Рохова, Кабелянова.